Bonjour et bienvenue dans cette émission du matin avec Moment de prière. Aujourd'hui, nous allons prier à partir du psaume 119. Nous vous invitons, si vous le souhaitez, à fermer les yeux et, dans ce temps de prière, à répéter simplement les paroles de ce psaume, à haute voix, en vous concentrant sur le Seigneur Jésus-Christ. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Nous sommes heureux car nous gardons tes préceptes. Nous te cherchons de tout notre cœur. Nous ne commettons pas d'injustice, mais nous marchons dans tes voies. Tu as promulgué tes statuts afin que nous les observions avec soin. Que nos voies soient bien réglées, afin que nous observions tes prescriptions. Alors, nous n'aurons pas honte en considérant tous tes commandements. Nous te célébrerons dans la droiture de notre cœur, en étudiant les ordonnances de ta justice. Nous voulons observer tes prescriptions. Tu ne nous abandonneras pas entièrement. Comment pouvons-nous rendre pur notre sentier? En observant ta parole. Nous te cherchons de tout notre cœur. Tu ne nous laisseras pas dévier de tes commandements. Nous cachons ta promesse dans notre cœur pour ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, Éternel, enseigne-nous tes prescriptions. De nos lèvres, nous énumérons toutes les ordonnances de ta bouche. Nous nous réjouissons en suivant tes statuts, comme si nous possédions toute richesse. Nous méditons tes préceptes, nous avons tes sentiers sous les yeux, nous faisons nos délices de tes prescriptions. Nous n'oublions pas ta parole. Fais du bien à tes serviteurs pour que nous vivions et observions ta parole. Ouvre nos yeux pour que nous contemplions les merveilles de ta loi. Nous sommes des étrangers sur la terre. Tu ne nous cacheras pas tes commandements. Nos âmes sont rongées par le désir qui en tout temps nous porte vers tes ordonnances. Tu menaces les présomptueux, maudits, qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-nous du déshonneur et du mépris, car nous gardons tes statuts. Des princes s'assoient pour parler contre nous. Ces mauvais esprits qui veulent nous accuser. Mais nous, tes serviteurs, méditons tes prescriptions. Tes préceptes font nos délices. Ce sont nos conseillers. Nos âmes sont attachées à la poussière. Fais-nous vivre selon ta parole. Nous racontons nos voies et tu nous réponds. Enseigne-nous tes prescriptions. Fais-nous comprendre la voie de tes statuts et nous méditerons sur tes merveilles. Nos âmes pleurent de chagrin. Relève-nous selon ta parole. Écarte de nous la voie de la fausseté et accorde-nous la grâce de suivre ta loi. Père, nous choisissons la voie de la fidélité. Nous nous conformons à tes ordonnances. Nous nous attachons à tes préceptes. Éternel, tu ne nous rendras pas honteux. Nous courons dans la voie de tes commandements, car tu mets nos cœurs à l'aise. Instruis-nous, Éternel, dans la voie de tes prescriptions, pour que nous les gardions jusqu'à la fin. Donne-nous l'intelligence, pour que nous gardions ta loi et l'observions de tout notre cœur. Conduis-nous dans le sentier de tes commandements, car nous y trouvons plaisir. Incline nos cœurs vers tes préceptes, et non vers le gain. Détourne nos yeux de la vue des choses vaines. Fais-nous vivre dans ta voie. Accomplis envers tes serviteurs ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Détourne de nous le déshonneur que nous redoutons, car tes ordonnances sont bonnes. Voici que nous soupirons après tes statuts. Fais-nous vivre dans ta justice. Éternel, que ta bienveillance vienne sur nos vies, ton salut selon ta promesse. Et nous pourrons répondre à celui qui nous déshonore, car nous nous confions en ta parole. N'arrache pas entièrement de nos bouches la parole de la vérité, car nous nous attendons à tes jugements. Nous observerons ta loi constamment, à toujours et à perpétuité. Nous marcherons à l'aise, car nous regardons tes statuts. Nous parlerons de tes préceptes devant les rois, et nous ne serons pas dans la honte. Nous faisons nos délices de tes commandements que nous aimons. Nous levons nos mains vers tes commandements que nous aimons, et nous voulons méditer tes prescriptions. Souviens-toi de ta parole en faveur de tes serviteurs, puisque tu nous as donné l'espérance. C'est notre consolation dans le malheur, car ta promesse nous fait vivre. Les présomptueux nous chargent de moqueries, mais nous ne dévions pas de ta loi. Nous nous souvenons de tes jugements d'autrefois, Éternel, et nous nous consolons. Une vive ardeur nous saisit à cause des méchants qui abandonnent ta loi.
tes prescriptions sont le sujet de nos psaumes dans la maison où nous sommes étrangers. Même la nuit, nous nous rappelons ton nom, ô Éternel, et nous observons ta loi. C'est là ce qui nous est propre, car nous gardons tes statuts. Notre part, ô Éternel, nous le disons, c'est d'observer tes paroles. Nous t'implorons de tout notre cœur. Fais-nous grâce selon ta promesse. Nous réfléchissons à nos voies et ramenons nos pas vers tes préceptes. Nous nous hâtons, nous ne tardons pas à observer tes commandements. Les pièges des méchants sont autour de nous, mais nous n'oublions pas ta loi. Au milieu de la nuit, nous nous levons pour te célébrer à cause des jugements de ta justice. Nous sommes les compagnons de tous ceux qui te craignent et de ceux qui observent tes statuts. Ta bienveillance, ô Éternel, remplit la terre. Enseigne-nous tes prescriptions. Tu fais du bien à tes serviteurs, Éternel, selon ta parole. Enseigne-nous le bon sens et la connaissance, car nous croyons en tes commandements. Avant d'avoir été humiliés, nous nous égarions. Mais maintenant, nous observons ta parole. Tu es bon et bienfaisant. Enseigne-nous tes prescriptions. Des présomptueux accumulent contre nous des mensonges, des faussetés, et nous gardons de tout notre cœur tes statuts. Leur cœur est insensible comme la graisse, mais nous faisons nos délices de ta loi. Il est bon pour nous d'être humiliés afin que nous apprenions tes prescriptions. Mieux vaut pour nous la loi de ta bouche que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains nous ont façonnés, elles nous ont affermis. Donne-nous l'intelligence pour que nous apprenions tes commandements. Ceux qui te craignent nous voient et se réjouissent, car nous nous attendons à ta parole. Nous reconnaissons, Éternel, que tes jugements sont justes. C'est par fidélité que tu nous as humiliés quand nous avons péché. Que ta bienveillance soit donc notre consolation, selon ta promesse à tes serviteurs. Tes compassions viennent sur nous pour que nous vivions, car ta loi fait nos délices. Qu'ils soient couverts de honte, les présomptueux qui, à tort, nous maltraitent. Nous méditons sur tes statuts. Qu'ils reviennent à nous, ceux qui te craignent et ceux qui connaissent tes préceptes. Que notre cœur soit intègre dans tes prescriptions, afin que nous ne soyons pas couverts de honte. Nos âmes languissent après ton salut, nous nous attendons à ta parole. Nos yeux languissent après ta promesse. Nous disons, quand nous consoleras-tu, car nous sommes comme une outre dans la fumée, mais nous n'oublions pas tes prescriptions. Quelle est la durée de la vie de tes serviteurs? Quand exerceras-tu le jugement contre nos persécuteurs? Merci, car tu les as jugés en Jésus-Christ. Des présomptueux creusent des fosses devant nous, ce qui n'est pas conforme à ta loi. Tous tes commandements ne sont que fidélité. On nous persécute à tort, mais tu nous secours. Pour un peu, on nous aurait exterminés, mais nous n'abandonnons pas tes statuts. Fais-nous vivre selon ta bienveillance, afin que nous observions les préceptes de ta bouche. À toujours, ô Éternel, ta parole subsiste dans les cieux, ta fidélité dure de génération en génération. Tu as affermi la terre, et elle subsiste. C'est selon tes ordonnances que les choses subsistent aujourd'hui, car toutes sont à ton service. Si ta loi n'avait pas fait nos délices, nous aurions péri dans notre malheur. Nous n'oublierons jamais tes statuts, car par eux tu nous fais vivre. Nous sommes à toi, tu nous sauves, car nous recherchons tes statuts. Des méchants nous attendent pour nous faire périr, mais nous sommes attentifs à tes préceptes. Nous voyons une fin à tout ce qui est parfait, mais ton commandement est d'une ampleur infinie. Combien nous aimons ta loi, ô Dieu! Elle est toute la journée notre méditation. Ton commandement nous rend plus sages que nos ennemis, car nous l'avons toujours avec nous. Nous sommes plus avisés que tous nos maîtres, car tes préceptes font notre méditation. Nous avons plus d'intelligence que les vieillards, car nous gardons tes statuts. Nous retenons nos pieds, loin de toute mauvaise voie, afin d'observer ta parole. Nous ne nous écartons pas de tes ordonnances, car c'est toi qui nous instruis. Que tes promesses sont douces à notre palais, plus que le miel à notre bouche. Par tes statuts, nous devenons intelligents. Aussi détestons-nous toute voie de fausseté. Ta parole est une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier.
Nous jurons et nous le tiendrons, d'observer les ordonnances de ta justice. Nous sommes très humiliés, Éternel, devant toi. Fais-nous vivre selon ta parole. Agrée, ô Éternel, l'offrande de nos lèvres, et enseigne-nous tes ordonnances. Nos vies ont été continuellement exposées, mais nous n'oublions pas ta loi. Des méchants nous ont tendu un piège, mais nous ne nous égarons pas loin de tes statuts. Tes préceptes sont pour toujours notre héritage, car ils sont la joie de notre cœur. Nous inclinons notre cœur à pratiquer tes prescriptions, toujours et jusqu'à la fin. Nous n'aimons pas l'indécision des hommes, mais nous aimons ta loi. C'est toi, notre asile et notre bouclier. Nous nous attendons à ta parole. Que les méchants s'écartent de nous, afin que nous gardions les commandements de notre Dieu. Tu nous soutiens selon ta promesse, afin que nous vivions. Et tu ne nous couvres pas de honte dans notre espoir. Tu es notre appui pour que nous soyons sauvés et que nous ayons toujours les yeux sur tes prescriptions. Tu repousses tous ceux qui s'égarent loin de tes prescriptions, car leur tromperie est sans effet. Tu élimines comme des scories tous les méchants de la terre. C'est pourquoi nous aimons tes préceptes. Notre chair frissonne de la peur que tu nous inspires, et nous avons la crainte de tes jugements. Nous pratiquons le droit et la justice. Tu ne nous livreras pas à nos oppresseurs. Tu garantis le bien de tes serviteurs. Tu ne nous laisses pas opprimer par des présomptueux. Nos yeux languissent après ton salut et après la promesse de ta justice. Tu agis envers tes serviteurs selon ta bienveillance, et tu nous enseignes tes prescriptions. Nous sommes tes serviteurs. Père, donne-nous l'intelligence pour que nous connaissions tes préceptes. Il est temps que tu agisses, car on viole ta loi. C'est pourquoi nous aimons tes commandements, plus que l'or, même que leur plus précieuse fin. C'est pourquoi nous considérons en tout tes statuts comme droits, et nous détestons toute voie de fausseté. Tes préceptes sont merveilleux, c'est pourquoi notre âme les garde. La révélation de tes paroles est claire. Elle donne de l'intelligence aux simples. Nous ouvrons la bouche et soupirons, car nous sommes avides de tes commandements. Tourne-toi vers nous et fais-nous grâce selon ta coutume envers ceux qui aiment ton nom. Affermis nos pas dans ta promesse et ne laisse aucune injustice dominer sur nous. Libère-nous, ô Dieu, de l'oppression des hommes, afin que nous observions tes statuts. Fais briller ta face sur tes serviteurs et enseigne-nous tes prescriptions. Nos yeux ont répandu des torrents d'eau parce qu'on n'observe pas ta loi. Tu es juste, ô Éternel, et tes jugements sont droits. Tu as promulgué tes préceptes avec justice et une grande fidélité. Notre zèle nous consume, car nos adversaires oublient tes paroles. Ta promesse est entièrement éprouvée, et nous l'aimons. Nous avons été chétifs et méprisés, mais nous n'oublions pas tes statuts. Ta justice est une justice éternelle, et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse nous avaient atteints, mais tes commandements font nos délices. Tes préceptes sont justes pour toujours. Donne-nous l'intelligence pour que nous vivions. Nous t'invoquons de tout notre cœur. Réponds-nous, Éternel, afin que nous gardions tes prescriptions. Nous t'invoquons et tu nous sauves, afin que nous observions tes préceptes. Nous devançons l'aurore et nous crions, nous nous attendons à ta parole. Nos yeux devancent les veilles de la nuit pour méditer ta promesse. Écoute notre voix selon ta bienveillance éternelle, tu nous fais vivre selon ton jugement. Les méchants qui nous poursuivent s'approchent, mais ils s'éloignent de ta loi. Tu es proche, ô Éternel, et tous tes commandements sont la vérité. Depuis longtemps, nous savons que tu as fondé tes préceptes pour toujours. Vois notre malheur et délivre-nous, car nous n'oublions pas ta loi. Défends notre cause et rachète-nous, fais-nous vivre selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes prescriptions. Tes compassions sont grandes, ô Éternel, fais-nous vivre selon tes ordonnances. Nos persécuteurs et adversaires sont nombreux, mais nous ne dévions pas de tes préceptes. Nous voyons avec dégoût les traîtres qui n'observent pas ta promesse. Considère que nous aimons tes statuts, Éternel, et fais-nous vivre selon ta bienveillance. Le principe de ta parole est la vérité, et toute ordonnance de ta justice est éternelle.
Des princes nous persécutent sans cause, mais notre cœur ne tremble qu'à ta parole. Nous nous réjouissons de ta promesse, comme celui qui trouve un grand butin. Nous avons de la haine et de l'horreur pour la fausseté, mais nous aimons ta loi. 7 fois par jour, nous te louons à cause des ordonnances de ta justice. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et rien ne les fait trébucher. Nous mettons notre espoir en ton salut, ô Éternel, et nous pratiquons tes commandements. Notre âme observe tes préceptes, et nous les aimons beaucoup. Nous observons tes statuts et tes préceptes, car toutes nos voies sont devant toi. Que notre cri parvienne jusqu'à toi, ô Éternel. Donne-nous de l'intelligence selon ta parole. Que notre supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-nous selon ta promesse. Que nos lèvres fassent jaillir des louanges, car tu nous enseignes tes prescriptions. Que notre langue entonne un hymne à ta promesse, car tous tes commandements sont justes. Que ta main vienne à notre secours, car nous avons choisi tes statuts. Nous soupirons après ton salut, ô Éternel, et ta loi fait nos délices. Que notre âme vive et qu'elle te loue, et que tes jugements nous secourent. Nous avons été errants comme des brebis perdues. Tu as cherché tes serviteurs, car nous n'oublions pas tes commandements. Père, nous te louons pour ta parole. Nous te remercions pour le sacrifice du Christ, qui aujourd'hui a écrasé l'ennemi. Nous te louons de ce que tu nous as fait asseoir dans les lieux célestes, avec toi, au-dessus de toute principauté, au-dessus de toute domination. Nous te glorifions de ce que tu as dépouillé ces principautés, ces autorités, ces dominations, en triomphant d'elles par la croix. Elles ont été exposées en spectacle. Père, merci pour ta parole. Nous prions pour qu'un nouvel amour pour ta parole naisse dans nos cœurs par ton esprit. Nous prions pour que jeunes et vieux, hommes et femmes, reçoivent une nouvelle révélation de ta parole. Nous prions pour qu'un nouvel amour pour tes préceptes, tes commandements et tes statuts naissent dans nos cœurs. Merci pour ta parole. Oui, ta parole est la vérité. Oui, vraiment, ta parole est une lampe sur notre sentier. Elle vient nous diriger. Nous te glorifions, Jésus-Christ, parce que tu nous as appris à marcher dans l'amour. Aujourd'hui, nous ne sommes plus comme David, qui demandait parfois la mort de ses ennemis, mais aujourd'hui, nous pouvons marcher dans un amour sans faille. C'est toi qui as dit d'aimer nos ennemis et de faire du bien à ceux qui nous maudissent. Et aujourd'hui, Père, en méditant ta parole, en la lisant, nous voulons faire à nouveau ce choix et prendre la décision de marcher dans l'amour tous les jours de notre vie. Précieux Père, nous te demandons que ta parole redevienne la nourriture de l'Église, que ta parole soit la nourriture de celui qui se confie en toi, de celui qui prie. Père, nous te demandons que cette parole soit révélée à ceux qui te cherchent, que cette parole, Seigneur, devienne vraiment une lumière pour ceux qui ont faim et soif de justice. Nous prions pour ceux, Père, qui vont dans les églises, ceux qui allument des cierges et qui n'aiment pas ta parole. Nous prions pour que l'amour pour la vérité naisse dans leur cœur par le Saint-Esprit. Nous prions pour qu'il y ait une révolution dans l'Église, une révolution dans nos cœurs, une révolution dans nos vies, en lien avec ta parole. Il y a des profondeurs, il y a des richesses insondables dans ta parole. Il y a des profondeurs extraordinaires que tu veux et peux nous donner dans ta parole. Il y a tout pleinement dans ta parole. Saint-Esprit, merci parce que tu nous as été donné, tu as été envoyé par Jésus-Christ pour nous enseigner cette parole. Que cette parole fasse un travail profond dans nos cœurs, pas seulement chez ceux qui l'écoutent, mais chez ceux qui la mettent en pratique. Nous voulons prendre du temps, chaque jour, pour ta parole. Comme David, te louer 7 fois par jour. Nous voulons, comme David, nous lever en pleine nuit pour murmurer tes commandements, proclamer ta parole, déclarer ce que tu veux faire, prier un instant. Nous voulons te louer et te glorifier et mettre ta parole en premier dans nos vies, car tu dis: comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier en se dirigeant d'après ta parole? Nous prions pour qu'il en soit ainsi pour ceux que tu nous as donnés, pour les jeunes dans nos maisons, qu'un amour pour ta parole naisse dans leur cœur. Oui, Père,
Nous prions pour les enfants que tu nous as donnés, qu'un amour pour ta parole naisse dans leur cœur. Nous prions pour que, dès leur plus jeune âge, ils puissent chercher, méditer et se nourrir de ta parole. Nous prions pour qu'ils aient faim et soif de ta parole, que quelque chose se passe dans leur cœur par le Saint-Esprit, qu'ils soient bouleversés et qu'ils reconnaissent que ta parole vaut mieux que la parole des hommes, que ta parole vaut mieux que tous les réseaux sociaux, toutes les vidéos, tous les jeux, toutes les actions humaines, toutes les paroles humaines. Ta parole prévaut sur tout, domine tout. Tout a été fondé par ta parole, tout a été fondé par elle, et tout passera, sauf ta parole. Les langues cesseront, tout passera, mais ta parole demeurera éternellement. Père, nous avons choisi de bâtir notre vie sur ta parole. Nous avons choisi de faire de ta parole ce qui nous conduit, ce qui nous dirige. Oui, nous aimons ta parole. Merci parce que ta parole, c'est toi qui nous parles. Merci, Saint-Esprit, pour ton ministère, car lorsque nous méditons et lisons ta parole, tu nous diriges, tu nous conduis sur les sentiers de la justice, tu nous diriges dans de verts pâturages grâce à ta parole. Merci, car quand nous marchons dans l'ombre de la vallée de la mort, ta parole résonne encore dans notre cœur et tu nous indiques la porte de sortie. Je te glorifie. Je te remercie, car je n'ai pas lutté contre la chair et le sang comme David, qui luttait contre la chair et le sang. Mais aujourd'hui, tu m'as donné la victoire en Jésus-Christ. Père, je veux, à partir de ce psaume 119, que tu m'ouvres les yeux et que tu me fasses comprendre quelque chose que je ne comprenais pas, car la révélation de tes paroles est claire et elle donne de l'intelligence aux simples. Merci. Car aujourd'hui, tu nous encourages à mettre ta parole en premier, dans nos cœurs, dans nos vies, dans nos maisons, dans notre emploi du temps. Aujourd'hui, tu nous encourages à avoir ta parole non seulement dans nos cœurs, mais aussi dans nos bouches. Non seulement dans nos bouches, mais aussi dans nos cœurs. Père, je prie pour l'Église, pour qu'un amour nouveau pour ta parole naisse. Comme des biches soupirent après des courants d'eau, que mes frères et sœurs soupirent après ta parole. Je prie que ta parole soit révélée, qu'elle soit écrite, entendue, et qu'elle vienne jusqu'à nous. Nous avons soif de vivre une révolution dans ta parole. Je prie, Père, pour ceux qui méditent ta parole et qui sont attristés de ne pas réussir à y trouver une nourriture qui les fortifie et qui les édifie. Je prie qu'aujourd'hui, Père, il se passe quelque chose de surnaturel, que les forteresses tombent, que les chaînes tombent, que les voiles sur les cœurs, les pensées et l'intelligence disparaissent, soient ôtés, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Je te glorifie pour ta parole qui est extraordinaire. Je te remercie, car parfois ta parole vient nous corriger. Nous sommes comme humiliés par ta parole, et lorsque nous sommes humiliés par elle, c'est parce que nous nous étions égarés et que tu veux nous ramener au cœur de ta volonté, sur le sentier de la justice. Merci, car toute ta parole est utile pour nous enseigner. Ta parole est utile, toute ta parole est utile pour nous instruire, pour nous redresser ou nous corriger, afin que nous soyons préparés, capables de tout. Père, je prie pour ton peuple, que ta parole soit dans leur cœur, qu'il soit versé dans les Écritures. Amen. Que cette prière devienne une réalité dans votre vie. Retrouvons-nous ce soir pour une puissante prière avant de dormir. N'oubliez pas de partager cette prière avec vos proches et surtout, n'oubliez pas ceux qui ne sont pas encore abonnés mais qui sont en train d'écouter cette prière. Que chacun puisse être touché par la parole de Dieu et qu'elle puisse transformer des vies.